Bubagra ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Bubagra ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. BJP IPFT no yakarye phainai rokno, Tipra Motha phainai rokno khabai kubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP IPFT rokno beraye Tipra Motha phainai rokno khabai kubai lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra ayuk lotho. Bubagra ayuk lotho. Ake camera shot khela di. Tini o bari khaksa ha, bo Donsai ha Chandra Kumar Party village ni under o, akhe chini 44 Raimabili Gondachora ni under o, keha bo Donsai ha para, Chandra Kumar Para ni, dirghodin IPFT BJP brang khe phaiha. Khe phaimani bisingo je brang BJP ni je samung tangmano naiye, IPFT ni je samung tangmano naiye, brang gothe ya wngye, chini je Bubagra, je bini ideology, je bini samung tangmano hamya ye, Bubagra no loge rinai ye phainai rok, tini o 12 family, 26 voter, tini oro Tipra Motha o brang joining khe ha, joining khe phainai ang mung saklai risnai, Ranjit Reang, bini voter dui jon, Pithorai Reang, bini khe dui jon, Morendro, bini khe pach jon, Sombarai, bini dui jon, Nogendro, bini dui jon, Porendro de. Orendro, bini tin jon, Mohindro ni dui jon, Sirendro bini dui jon, Sulende. Suloram ni bini ekjon, Ojiram bini ekjon, Khojendro ni dui jon, Somberai de. Somberai bini dui jon. Khe total 26 jon, 26 voter, akhe family, 12 family. Hambai jotono khakchangha, tini o brang je phainai rokno ang Tipra Motha 44 Raimabili ni president ni wngye ang brangno khabai khubai lamsao, bwskango ek khe samung tangnai bao ang brangno lamsao. Hambai khakchangha.